Аԥсуа-адыга литературатә фестиваль арифмақәа реизаҿы аусура хацнаркит Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи аҭаарала, аԥсуа литература апатриарх игәаларшәара аҳаҭыр азы. Анаҩс афестиваль алахәылацәа аофициалтә хәҭа аадыртит аԥсуа драматә театр афоие аҿы. Уи аартра анапы ианын авокалтә-инструменталтә ансамбль Гәында, дара ашәақәа нарыгӡон ԥшь-бызшәак рыла. Иҳәатәуп, ҳтәылаҿы раԥхьатәи афестиваль шымҩаԥгаз 2018 шықәса рзы. Анаҩстәи ашықәсқәа рзы адунеи аҿы ицәырҵыз ачымазара бааԥс иахҟьаны онлайн формат ахь ииасуеит. Сынтәа афестиваль ҩаԥхьа аус ауеит ҳтәылаҿы. Абжьааԥны афестиваль Аԥсни Ҟабарда-Балкариеи иаалырхәны имҩаԥысуазҭгьы, сынтәа уи аҳәаақәа рыҽдырҭбааит. Уи ашҟа иааԥхьан Адыгатәылеи Ҟарачы-Черкесски рҟынтә апоетцәеи ажурналистцәеи. Я решила воплотить то, о чём я думаю, но не только для себя, но и для своих друзей. А для кого в первую очередь? Для тех, кто пишет на родном языке. А на каком родном языке? Конечно, на абхазском и на адыгском. В этом мире у нас никого нет, кроме нас самих. Я очень благодарна своей старшей подруге Любовь Сосналиевой, которая поддержала эту идею. И она сейчас с нами в качестве генерального директора фестиваля. Афестиваль хықәкы хаданы аҿаԥхьа иқәнаргылоит еиқәыԥхьаӡоу атәылақәа ркультуратә еимадарақәа реиқәырхара, алитератураҭҵааҩцәеи ашәҟәыҩҩцәеи рыбжьоу аимадара арҭбаара, иааиԥмырҟьаӡакәа аусеицура. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны убасгьы аԥсуа поетцәа ҿарацәа Шьазина Бганԥҳаи Абзагә Аҟалӷьбеи адипломқәа ранашьан. Именно вам продолжать наш проект и начинать новые проекты. Тхьам шәиҟаԥагьоу. Аҩбатәи амш азы апроект алахәылацәа рымҩа хан Адиа Риҵа ашҟа. Ажәеинраалақәа ирыԥхьарц рыӡбеит Адиа ԥшӡа агәаны. Еиҳарак урҭ зызкыз рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабара акәын. Усахьаҟәын изакыту тҟәҭеҳ, Риҵа ԥсыӷаӷәыдар ӷәынџьамфы, ԥсым ифаба, ҿуаԥсда. Алҵшәа бзиа зауз афестиваль авторс дамоуп Адыгатәыла апоет, ажурналист Зарина Канукова. Афестиваль азкын Адыгатәыла апоет, ашәҟәыҩҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, Леон иорден занашьоу Заур Налоев диижьҭеи 95 шықәса аҵра. Между фестивалями продолжается работа. Выходят стихи в переводе на кабардинский язык в специальных рубриках в литературных журналах и в газетах в Нальчике. То же самое, выходят стихи адыгских поэтов в переводе на абхазский язык здесь, в литературных изданиях города Сухума. И сегодня мы намечаем продолжение проекта, и уже известны имена тех поэтов, чьи творческие встречи будут проходить в Сухуме, в Майкопе и в Нальчике. Аԥсуа-адыга литературатә фестиваль арифмақәа Риҵаҿы ҳтәылаҿы имҩаԥысуан жәларбжьаратәи апроект «Круговорот поэзии» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Нала Чхинџьариаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.